Nembe. A 4 leguas de Pinto y a 30 de Marmolejo existe un castillo viejo que edificó Chindasvinto. Perteneció a un gran señor, algo feudal y algo bruto. Se llamaba Sisebuto y su esposa Eleonor. Y Cunegunda su madre y su nieta Berenguela, y una tía de su abuela atendía por Mariana, y Cleopatra su tía, y su nieta Rosalía, y su cuñado Vitelio, y su hijo mayor Rogelio. En un gótico salón dormitaba Sisebuto, y un lebrel seco y enjuto roncaba en el portalón. Con quejido lastimero el viento fuera silbaba, y a lo lejos se escuchaba el fragor del aguacero. Cabalgando en un corcel de color verde botella, raudo como una centella, llega al castillo un doncel, empapada hasta en las ropas por efecto de las aguas. Como no lleva paraguas, viene el pobre hecho una sopa, salta al foso, llega al muro, la poterna está cerrada. Y ya me ha plantado mi amada, exclama, vaya un apuro. De pronto, algo que resbala siente sobre su cabeza, levanta el brazo y tropieza con la cuerda de una escala. Sube, que sube, que sube, trepa, que trepa, que trepa, en brazos cae de un querube, la hija del conde, la Pepa. El lujoso camarín introduce a su adorado y al notar que está mojado, lo seca bien con serrín. ¡Lizardo, mi bien, mi anhelo, único ser que yo adoro, el de los cabellos de oro, el de la nariz de cielo, que sientes, encanto mío! ¿No sientes nada a mi lado? Y él responde, siento frío, estoy helado. Frío has dicho, eso me inquieta. Frío has dicho, eso me espanta. No llevarás camiseta, ¿verdad? Pues toma esta manta. Y ahora hablemos del cariño que nuestras almas disloca. Yo te amo como una loca. Yo te adoro como un niño. Mi pasión raya en locura. Lo mío es un arrebato. Si no me quieres, me mato. Si me olvidas, me hago cura. ¡Cura tú! Por Dios bendito, no repitas esas frases en jamás de los jamases. Pues estaría bonito. Hija soy de Sisebuto desde mi más tierna infancia. Y aunque mi padre es muy bruto, y aunque es mucha su arrogancia, y aunque temo sus furores, y aunque sé a lo que me expongo, huyamos, vamos al Congo a ocultar nuestros amores. Bien dicho, bien has hablado, y si algún día nos cogen, aunque de allí nos arrojen, que nos quiten lo bailado. En esta se abre una puerta y cual terrible huracán, entra un hombre, luego un can, luego nadie, luego nada. ¡Hija infame!, ruge el conde. ¿Qué haces con este señor? ¿Dónde has dejado mi honor? ¿Dónde, coño, dónde? Y tú, cobarde villano antipático, repara como te señalo tu cara, con los dedos de mi mano, ¡flaca! El conde saca un puñal e introduce el frío acero entre la espina dorsal y el cráneo del caballero. El joven, naturalmente, la espichó como un conejo. Ella frunció el entrecejo y enloqueció de repente. También quedó el conde loco de resultas del espanto. El perro no llegó a tanto, pero le faltó muy poco. Y aquí termina esta historia verídica, interesante, romántica, fulminante, estremecedora, horrenda, de aquel castillo tan viejo que edificó Chindasvinto. A 5 leguas de Pinto y a 30 de Marmolejo.